Hello baga Rabi kakailyan. Welcome iti uh, dagiti umunang episode ti programa tayo nga dagiti adal kay balakad ni Uncle Aseng. Ang kapusot ko basi dati music tayo ta napig sa unay. Kinisapsapa tayo ta. Excited ako nga mangkita dati yung paramid ko dati putod ko lyric video once upon 9:30 so in remind ni bakit ko nga agrita ka no greetings ng paggarabiyo amin yung aming tirason na ito nga ako ayang FB live nang rugila ang idi ko idi pa nagibasa-basa tayo ti Daniel and na-realize tayo nga uray ta ECQ mat kan ako matunay ti pakasaknan no regular nga trabaho and nalimitaran lagi ti aktibidad tayo gapo iti COVID-19 aglalo kat iti April nga bari kayo tirigat na nagchat-chat kaguni dati kasi kung kuna ko di April nga bulan ti literatura nga Ilocano kat saan tayo nga nakapag-convention particular ti Gumil Pilipinas kan kastamat ti TMI ta wait lang ta agore ka ta sungbatak na dito ita hindi kami nagitag chat no agad makariribok na madisturbar ti men dajay saan tayo nga nakapag convention particular ti Pilipinas sa stamp ti TMI ta April mag nga sasayang ka dati convention da so particular lagi ito dito yung aspekto ti biyag tayo nga naapektaran and mahit siguro nga makarami tayo lahat ti aktibidad o rekas-kasano isang kabasit nga mabailan tayo tapno agtultuloy ti digiti araramidin tayo para iti literatura para iti lengguwahe so siyay and tapno ma-challenge mo dati ma-challenge sa iti bagik nga saan nga basta mapanunutan kat adarami din tayo nga FB live inaramid tayo nga anikan tayo iti paulo na tapno mapilitan dati mo nga aramidan dito iti regular nga iti regular nga wagas so dito pagsasaritaan tayo ita sakbay na da insagana nga pulutan nga kaggo ginatang ko tatin dyan na pa-Qmart kaggo na tinamayak yung ganito yun pinaburkak sa nagtatadak tilayakin lasuna sa ko dinigwan nikati sukati Ilocano gaputi MMSyo ganyan rin kapapapalang kayo suka kaggo dati pangtod tayo personal ngamin nga ko nga nagana nato yun no kasta nga agsarita kita do ka tao hindi ko din makasao mga mabayinak kaya kasta no ko awat pa ayos na makapanunot iti sawain iso nga da pa ayos na
So ti umuna pagsasaritaan tayo ko ti literatura parubing ken ti MTB MLE. So pagamo tayo nga ti literatura parubing iti Ilocano awan asla saan nga nadnadlaw it no nung suyuden tayo ti pakasaritaan ti literatura basit tinasurat gaputa awan mo tini pakaisang ratan na at damot dagiti folk story tayo nga susaran dagiti lililong tayo ngam saan nga naipablaak saan nga nasurat so di nagtitinawidan detoy kago tay base angkel sakto day takago saga base detoy datay agdadalyasat nga kuan so kas kibagbag itay saan matlaang iti biyang dagiti Ilocano no apay nga awan ti literatura parubing nga dati nasurat dati formal nga adadalan tayo ono ipapablaak tayo tapno maisuro ono may istorya kadagiti ubing no dikit dila nagtitinawidan no istoryaan ni Lilong kinililang kadagiti puko daw ono dagiti naganak kadagiti anak da saan lang Ilocano ti kasi kasad na no dikit di uray dagiti dumapay nga regional nga lengguwahe ken literatura syempre dagiti adaan lang iti daytoy kadagiti taksanggasad dagiti kakabsat nga Tagalog gapo ta iso lang arud ti naibilin sadyay konstitusyon tayo nga ti lengguwahe tayo ket Tagalog ken Pilipino ken Ingles ket maarami dagiti bambanag nga mangpasantak iti daytoy ket syempre may saka dagiti wagas nga mangpasantak iti lengguwahe nga Pilipino ken Ingles ay ket panakay pablaak dagiti na dumaduma nga sinurat dumaduma nga kita ti literatura ket karamon dito ti literatura parubing tatta baglakid din ta adda daytoy MTB MLE nga naaprubaran idi late 2009 ta adda department order ti DepEd idi atoy mother tongue based multilingual education ket iti masapol nga isuro ti dagiti adalan iti kinder to grade 3 iti bukod da nga lengguwahe aw ti material may man dagiti manursuro igayan nga agsapuldan gayan nga nagkamang da kadagiti makamu agsurat iti sarita o material para kadagiti ubing and malibod sa jay 2020 ta so 11 years nga no uri kasano nabiyag daytoy nga paset kuno kita ti literatura tayo daytoy literatura parubing lupay kasta saan mat nga interamente nga awan ti literatura parubing sakbay ti MTB MLE adamat masagsagin ni lumod tumpaw nga naparnuay dapat dagiti banurat nga mangpadas nga mangusat kasto nga panagsurat nga jangad ko na kon ti rason kaumot ti audience awom ti wagas tapno maitid kadagiti ubing awom ti sistema tapno maitid kadagiti ubing iso nga dayay lumod tumpaw kasla ko lang no sila nabudo nga madamdama wamanin dagiti nga sangkabasit nga tignay ay kat para kada tayo naindaklan data despite nga mo naman da nga audience daw naman da nga pagtuturuan ay inarami dalata ket isuda dagitoy aya so adda imuna nga masunsun tayo ket ni Apo Jeremias Calixto
ti Ilocos Norte. Dekano dito eh. Adda kolum na iti banawag ana polo iti tibanag ti pagadalan. So iti panagsuksok-isok tayo, iti panagdamdamag tayo, iti kolum aya. And kadwan na kadawian na nga ti tiruar dagat sarita parumbing. Naksang kasatasan tayo peng nabukibok nagiti kopya ti banawag nga pakakitaan tayo kumada ito yung kolum na po Jeremias E. Calixto. Okay. Ang kurang na live ko lang dito. Hindi kulang i-kwaklag tinote ko nalagay ko lang. Baka makabaso lang to. The kulong. Hindi ako well be. Kaya iti sa bali pa nga kung natin nga alumnod tumpaw nga tignay para iti literatura parubing. Tibanag dagiti ubing ni Apo Onepresya Ibarra nga naipablaakot laeng nga linawas iti panawag. So dayto nga column uno dayto nga section ti napuutak uno nakabasbasak pa lang dito iti aramidan din Apo ni Dr. Ibarra anong opring sarita parubing sa Judi na sa ludsod sungbatan dagiti reader ng ubing ya kasad sungbat na dijay sa bali nga panid so kasjay nakamono manong nga tawon dito sumagmanong nga tawon nga naiwayway dito and makaguyo-guyo takas sa kanya may isang ubing dagiti elementary edi mas basa magdajay and dapat dagiti lapid-pidot nga adal ti may sapay dito yung kumbaga tayo nga tignay ti sa tayo nga pangiladawan kada kita yung nararamida ni Apo Decano Gregorio T. Amano adda dagitay from time to time nukwakot may pablak nga salaysay na may papan kada giti literatura mapapan iti literatura parubing in particular iti kadagiti dani uno kan kanta parubing uno kan kanta iti away so indi komento na dagiti amo tayo nga kan kanta sila dayay idubi nga kabasit idubi nga kabasit nalanak ti an sisit napanak ti burburag jay bantay ti siit aras jay so dagito nga folk story uno folk porn uno folk song inurorong ni Apo Gregorio Amano and yan naman yan ni pablaak and di tayo mo nakadanon kadagiti ubing and nyapay at dapat sumagpaman ng proyekto kas pagarigan ti Tadena Awards idi I think early 90s kaya nagpasalib da iti dahil tikit dani sarita parubing nagpasalib da and ni pablaak iti banawag iti winner kalpasan na siya man nila awang mati pa kay sakratan na and sumaro sa balipay at dapay grant ti CCP Cultural Center of the Philippines nga naipaay kina po Editor Clas Biram Baod sarita parubing so nagsurat sarita parubing kan iti grant ipablag iti banawag so danabasak nga may isa nga sarita sila may paunti sa lamagi and kasi man di pa vlog di pa nawag nabasa dagiti reader ng ubing o nabasa ti naganak ti ubing tapos inulid na nga binasa iti anak da yung kalpasan na awanin ta awang mati pagadalan ng pangyadalan da ito yun may isang sistema nga storytelling sessions yung awan matis dyan napas pasama so nakastiti ka sa saad
ki literatura parubing hindi nga tiyempo ay kat asino nga rod ti baguyugoy nga agsurat. So awan ti balagsig kadagiti nakamat tayo. Adda pay gayam dalipatak uri kaya tayo surat ko lang baka karnyandak to. Niya po 1 SP Hidalgo Jr. 1 SP Hidalgo Jr. Takinapudduda dagiti sarita parubing na inyara impablak na pa iti pocketbook puso balitok maapayo da jay tilang dakas na kada jay puso balitok parubing siguro ng natatang ubing na tidog pocketbook karon siguro 12 to 15 years old tayo di binasakat medyo narigat pa yung mga ito pinagsusurat ni Mang Johnny Hidalgo kat Johnny Hidalgo seryoso dagiti balikas although naduma damot humor na ng no sumaon niya po 1 SP Hidalgo Jr. kat ito pagkaseryoso na and tidamag tayo kat narigat nga malako dahil pocketbook tanda niya nga rod malaksid nga pang teenager na dyan pang teenager rin daging libro aw magti pangusaran da kasla kada tayo ti kaubing na kumpad kuno na kumpad Jumar kasla na tayo 12 to 15 years old so sayang dagijay nga tigday and para kanyak mat san mat nga sayang ta orekas kas natanok ngamin na di nagaramid ka ti may isang natanok nga ramid siyempre surat ka parubing kung anong pabanod parubing para kada sumbasaron ng Ilocano kung anong sila awamit ti ko sila kala nagpugpukaw iti ko iti kabambantayan nga nagpukaw kagat nagsubli alang mugang dapat dagiti pataros dagiti klasiko asarita parubing ken nataengan nga pagpablak ti bandaw when ngem ko da jay naganatoy kalpasan ti department order ti DepEd di 2009 saan ka di 2000 wala ni Tanudroy Aragon no saan man nga kalpasan na sila naitimbre kadagiti manurat uno iti banawag nga adda kastoyan nga maaramid and adanton Department Order 7040 DepEd nga MTB MLE nga may suro ti Ilocano dagiti kinder to grade 3 nagdardaras mo ten dagiti editor on dagiti manurat nga ang ipamusmusan nga orekas-kasano adda dagiti available nga material so posible nga sakbay ti 2009 dito dati pa nagipa-black ti banawag kadagiti sarita klasiko nga sarita parubing so ado dagitoy ado dagiti writer nga nagipagpataros so naipataros sadya dagiti ako malakip ko dagiti sarita parubing ita Hansel and Gretel at dagiti ko classic nga children's stories and tatan thank God. Hallelujah. Hindi madeti buko Hindi 2009 naipaulog ti Department Order ti Department Order ti DepEd nga maisuron kalakip nailukon iti ti mother tongue based multilingual education iso dati panakaisuro ti kinder to grade 3 tibukod na nga lengguwahe ayan nagkapoy ti signal dito yan may hello manang Marlene ni manang Marlene Garcia del Rosario kat may sa kadagiti mapangnamnamaan tayo nga agsusurat ti Dani maparubing so dana inaramid ti Reynald F. Antonio Awards for Ilocano Literature dahil di pasalip na iti sarita ken Daniel pinangbalin ng pasalip iti
sarita parubing kendani parubing. Tapno adda madadaan nga pagalaan iti material nga mausar kadagiti eskwelaan. Taddan makausarin adda pakausaran nan. Daytoy itong kadukurang na dito notes ko. Gumil Pilipinas, Gumil Pilipinas nagpasalip premyo Gumil ide. Iti 2011 yung award mi dayay ti winner jay kat ni Lea Manzano ni ate anak ni Apulinda ni Limbawan Bulong anak na balasang na sa ni may tirasing taluda nga nangabak yung premyo Gumil sarita parubing dito yan nagpasalip pa iti Gumil Ilocos Norte iti danoy parubing iti biyang ti Gumil Cagayan uno particular ti Mangago Club may libro ko mga roden nagiti winners a parubing ti Arpapil ko na ni Aporoy Badil Aragon wala po adda kas nga plano ti Arpapil and amo ti pa nagilibro medyo narikot nagastos pa so adda yung hindi pa siguro 5 years ago 6 years ago adan kasto nga plano ti Arpapil well at least ti panakamu tayo itibiyang ti mga club ti Gumil Cagayan oy ayan ada antolohiya dagiti dani parubing bullalayaw proud kami dito ore Kastila dagiti mga go apo dati ti kaunaan nga siyempre medyo ilang so tayo pasit dagiti kakadwa tayo nga antolohiya ti dani parubing nga ni pablaak na ilibro thank you Lord bulalaya wanda doon pa dani parubing inedit da Jomar Alvarez Roy B. Aragon Dexter M. Fabito Freddy Pamasuli Ariel Estabag ito yun mo ato akob na kat in-illustrate ni dati barkada tayo nga illustrator graphic artist ni Christopher Franco bulalayaw dati sa dani ni kumpad Jomar dati career singer career poem na datoy dadani na dito siyempre so ni kumpad Jomar bulalayaw ni Jomar Alvarez so kasla dati ati kuana dati pa nakai-plaster na dato ikat kasla dati nakapayan na dati sarita parubing una di kolum ni Apo Opring Ibarra nga kalpasan di daniw nga buklen ti istansa at luma nga istansa adda talo nga saludsod di na kas pangarigan na ti daniw ni kumpad Jomar basahan tayo pampaminsan pati pagsayatan na ti FB live ko kukuha tayo ti oras tayo kinapod no na dito iti sarsarita kita introduction ko lang iti di lecture ko di Abra pagbit lang lang minuto nga sinaritak dito limitado ti oras iti pa nakamok na isaganan ti pa nakaipablak dagiti dani parubing anangabang iti Arpapil so arada da plano ti Arpapil nim da diyan dumagat para gibro makasi asita gilibro min basayat niya to bulalayaw career single ti bulalayaw kenda dumapay adani o parubing ti kaunaan na libro parubing iti literatura Ilocano rock and roll bulalayaw Sir Patek ti bulalayaw iti arbis ngayon pa sir tiraya tirimpuas nga init iti likudan pumurpurad daw nga ulep bilang-bilang pay agdudong mga amaris may sa 2, 3, 4, 5, 6, 7 nalabaga naranghado duyaw na lang to balbag indigo ubi na maris nga arko apay 7 ginamog ko kiniapong ko
Pito tinan anay numero apo isu pito met maris na nagagarbo. Kitam pitong aldaw iti makalawas. Pito aldaw met pinagparswana si ayat. Kunana pa iti bulalayaw isu tanda titulag ti Dios iti tao dito'y daga. Awan ton ti dakkel alayos amang talpos kadagiti parso kas intulagen ti Dios. Kunapay niyapong ko di kay tudtudo. Tamarunot kanuno kwa ti tatammudo. Iti panang bilang-bilang ko ti maris na pinangted kumet nga intudo-tudo sika. Dayay ti daniw ni Compadre Jomar R. Alvarez aparobing. So talo nga sa lutsod kalpasan ti daniw ya. Sumbatan dagitoy kana naman. Mano dagiti maris anang bukal iti bulalayaw. Anya dagitoy amaris. May kadwa nga sa lutsod. Apay nga inaramid ti Dios ti bulalayaw. May katlo nga sa lutsod. Iti pa nagkunam, narunot nga ta titammudo ti ubing anang itudo iti bulalayaw. When no saan? Apay. Nayon nga sa lutsod. Dani. Ito nga. At da pa yung udi na. Kay papanan nagiti balikas. Iti udi ti libro. Kay papanan nagiti balikas. So dagiti panagkunami kat naunod nga balikas para ka dagiti ubing nga kinder to grade 3. Ini kami ti kay papanan na ditoy likod na. Ayay. Ti bulalayaw and yung pablak ti sa Nyata Publications dito may isang proyekto tayo. Gaputa yak unay malagip di detalyan ano apa yung may pasa iti sa Nyata Publications dito nga proyekto. Pag mayamanan tayo matakalpasan ti limpatok nga antolohiya dagiti daniw dagiti agar arami ti tubing limpatok si maruno mo dadi antolohiya ti daniw para ubing. Okay, so dito ti may kaduang libro nga inuwar ti sa Nyata Publications imo na dadi limpatok ayos. And bulalayaw bandawag itibiyang ti bandawag kasudakamat ni Tanod Roy Aragon dita komento nga nagipablak ti bandawag kadagiti patarus dagiti klasiko asarita parubing no san tayong mariro sakbay pa ti department order aya and idadan department order ti DepEd edi adadan nga nagirurar ti bandawag kadagiti sinurat uno literatura parubing sarita ken daniw iti biyang ti daniw ta nalakla ken adado tag susurat ta nakayayat dagiti teacher nga Ilocano nga sa awan bibiyang da iti literatura. So kung dukla da awan bibiyang nga saan unay nagsusurat di interes da nga makipaggamulo iti literatura ket permi nga rimungbo. So ado dagiti masusurat da nga dandani parubing. So awan ti langan awan ti issue linawas nga mangirurar ti bandawag iti dani parubing. And pagimbagan na ta nawawis kami kada giti kakadwa medjay kada apo editor Rambaud kada apo editor Asuncion iti DepEd tapno review kada giti materials nga parubing and may isa kada giti natratar sa jay kat ti katidog anya kasano ka ti katidog ti dani parubing nga sakto iti banawag and sakto mat iti technical nga kasapulan ti banawag ken sakto mat iti kadagiti ubing. So na takwatan mi na pagnunuman mi nga ti katidog sa mabalbalin saan nga atidog kuma nga may tipat nga estansa atidog unay atidugan da jay sakto na ikatidugnan no tata kasano nga ro den di kasla kakadanga aminen nga dani nga parubing puro estansa aminen. So mabalin mo lahat ti may isang estansa hanggang nag-submit ka tapno
masolusyonan tayo di technical nga kasapulan ti Bannawag upat nga daniw nga sagmamaysa nga istansa. Kuno duamat nga daniw tunggal daniw is 2 istansa. Siya iti isabit yon o isabit kayo iti daniw parubing iti Bannawag. So siya and iti biyang ti sarita parubing na medyo narigrigat lang kami ng suratin wano narigrigat wano patatidog kaya and manmano ti makasango basbasit ti makasango natin san nga tuloy-tuloy san nga linawas san nga kada issue ngam open lahat ti Bannawag kada kiti sarita parubing and may sapi ngamin nga kita ka dito. May sapay ka dagiti mapag didiskusyonan, nagbalin pa nga diskusyon mi kada di just alwad na barkada tayo nga puno di Dumlaw, rest in peace. Kasano ti katidog ti sarita parubing nga sakto iti kinder to grade 3. Taday ti pampanunutan tayo nga minisungarod nga dagiti nga tignay. Dagiti target tayo. So sumarsaron to dagiti sa bali nga edad, di ba? Kasi dagiti idea dagiti prinsipyo well at least iti panakaawat ko. Dagiti ko mati maawatan tayo amin, ya. Dito ngor sursuruan tayo Kinder to grade 3. So ada mangibaga nga aging gati sa nga pulo panid, double space. Sa nga tangatid dugo ni dayay. May isa nga ising-singasing ko katidog dagiti libro aparubing niruruar ti dagiti pablaakan nga dadakkel kumay ti Adarna House gata magalak lang ti ko ti sample Adarna House Lampara minsan kumat imbaga hindi ko nagkinawan saan kumang imbaga nga kasjay nga di linaw na content na ta syempre sa bali multikultura tayo adda content nga umiso kada tayong Ilocano sa bali kada kiti Tagalog sa giti kami ni ginawa ng kwa katidog uno format da lagi sing-singasing ko katlakas ti ko man at dagiti pataros kung nga sarita parubing yung pablak ti Adarra Tagalog dagiti pataros ko ti Ilocano damot kasi nga project da tik-tak-tok baliktad tik-tak-tok ken pikpak boom istorya ni Rene Villanueva legendary dagiti pataros tayo nga Adarra ipakita way so dito inladawan ni Renato Gamos basaya ka tik-tak-tok ken pikpak boom dito kastoy ti katidog uno kastoy ti format para kanya dito suportarak eksakto para kadagiti kinder to grade 3 ta nabalikas aduuna ti teksto na dagiti inararami tayo in the past kaya nga manurat ng Ilocano siya saan lang manurat, saan lang mga editor siguro, publisher, tandamot sa niya, publisher pa siyempre, kitaan tayo mo dahil nga aspekto nga dito ka di nga sinurat, umiso, anya ti pakaramatan na, gatahan da ka di, saan lang nga dahil, irwar tayo dahil minsan nga sarita, basta may irwar tayo, okay yun dahil hindi aspekto nga papanunutan tayo anya nga medium, gari ka, tapinadas tayo datoy antolohiya tikiti sarita parubing may isang libro umuna libro ti gumil Metro Manila madamdama ko mapayang madiscuss dito yung iwakon yun akon nabipintas mo dagiti sarita ditoy aya nabipintas gari ka pamaniknak gari kayo ti author ditoy 5 nga sarita parubing dito
Sarita ni Annalisa M. Gaspar, ni Ana sa jay ili ti partas gasto. Ya. Talo kahit ko lang ore hang madepensan ni tanod di bagina ng kahit ko lang i-rate da jay puntok edi nga di kam nagkinawatan. Ni Gian ken dagiti marmar na iti bantay ni sarita ni Apo Editor Kles B. Rambaud. Kukwak la daytoyen sarita ni Godfrey T. Dancel. Kaduami iti Gomil Metro Manila, taga Ilocos Norte. Balay Anapinta, sarita ni Manong Martin T. Ruchina. Kumusta nga tamot ni Manong Martin? Hindi tayo Martin nga nabisbisita piman. Tigurod iti buksit ni Dario, sarita ni Mighty si Racing. Iso dito may isang winner, iti Gomil, Premyo Gomil Pilipinas, iti 2011. Lima nga sarita. Ngem, saan daw na nga kayat dito apay puro teksto men puro teksto ngam tinadas ni Annalisa M. Gaspar nga dito sarita na ditoy unfortunately awan ti kopyatay dita ipa-illustrate na aya Ilocano damit English na yan Jack Mariro bibal sa din ng irwar bibal o kita da publisher nga ng irwar format pay data dagiti required akatindog ti suratan para kadagiti pa contest ti children's lit nga ipatpataray ti palangka salanga etc. 10 to 12 pages na irantat akatindog ti teksto American illustrations exactly dagiti point ko diyan mo kahit nga agsayang tayo iti oras agsayang tayo iti resources gaso mo dagi ipapremyo na Apo Arpapil nga kasjilatan winner dapat the ultimate nga goal tayo kalpasan ti contest mayat dayto nga illustrate and mayat dayto nga ipablaak ti may nga publisher mayat nga ipuunan ti may nga publisher sugalan ti may nga publisher muna nga dayto nga libro ket sakto nga mausar di kita agad-adal di ba? Idi inwar ni Adi Ana daytoy nga ni Ana sa jay ti partas gasto. Mabenta, nalako na. Gapo ta illustrated. Although okay la tamo daytoy gatangan niyo please, sang gasud lang ti maysa. Mausar la ta da teacher daytoy. Syempre, mabalin mo nga baling nga creative. Mabalin mo nga si kam mismo ti mang-illustrate si nga teacher adda akong angkil wala ni kaanakan Derek kanakan nakashot ka mo lang kanakan hindi na pwede dati tiguro dati buksit ni Dario ni Mighty Racing no adala kwarta kumati sa Nyata Publications kumayat automatic i-roar tayo dito i-block tayo di publications nagkababa yung gabot ako mo illustration medyo saan nga matrakar dagiti children aya so yang kutayan banawag yun magbaga tayo so ang ipapablak yung banawag iti sarita parubing so katindog 10 to 12 pages o 6 to 10 pages double space and ti format na and then tik-tak-tok can pick-pack boom tik-tak-tok can pick-pack boom may dati comment ni Tano Droy dapat agkadwa dagita iti may sa pa contest sarita dani can illustration kas iti salanga at dapay premium para iti illustrator alkala prize tinga mga ba kasarita pag kontestan dagiti illustrator nga idrawingan sila part 1 part 1 agko-contest sarita lang. Yung mga bak may kadagiti may tagenti ko dito ti mapagsasaliwan a sarita nga illustrator. Agko-contest mo dagiti illustrator sa medamay. Ayos. Tik-tak-tok can pick-pack boom. Kita nyo na kasano ti katindog ti sarita parubing nga insingasing kumad lang ganyan tanod no lidi. Double spread dito lang ti teksto na makita yo
Basaet. Agkabsat da tiktaktok ken pikpakbom. Ngem agduma ti kababalinda. Isu masansan nga gririda. In translate ko dito eh. Siyempre proud. Adu ti kay ayam ni tiktaktok. Adu met ti kariri ni pikpakbom. Kita nyo da ko na. Kita nyo da no kasano ti panang iplastar da dagiti balikasan na. Dua nga sentences da jay. Dua nga panid. Okay? Okay, children? Understood? Kakaanakan? Kinder, 5 to 8 sentences. Kung ni Manang Marlene Garcia del Rosario. Thank you, Manang. Ito pa nag-comment mo. Thank you. Makatulong dagiti nga comment nyo. Grade 1, 8 to 10 pages, to 12 sentences. Grade 2, 15 to 18 sentences. Yun. Isa pa dito yung kahit yung bagay eh. Kasano nga singit, uni bagak tatanay grade 3, 8 to 25 sentences. Kastalayang katidog, iti paparami da kada kami for reading. Ngem at atidog jay for listening. Thank you, Manang. No apay nga eksakto, kumangakan kanayon nga kadua, ti manurat, ken ti teacher. Tapno ni teacher, may baga na kin ni manurat, ninya ti sakto nga kasapulan, ti kinder to grade 3. Ni manurat may ibaga na o no maaramid na ni sunat imang surat dayjay sarita sigon iti training na skill na ya nga kas manurat kin kabaylan na panakamaster na iti lengguwahe ngem no si kagat teacher ka lang aruden manurat ka pa illustrator ka pa very good at daming king kaming kinalaingan so sakto dagiti ti masapol. So sa antay ko mga ura-ura nga basta latag surat na sige balat nga banat makiuman tayo. San mga daga siguro dagiti di ba? Sakbay ko mga surat hindi may sa sarita nagpasalip na pa apil dahito nga salip ket para kadagiti may isang rat para kadagiti kinder to grade 3. Si ipapilit mo jagay kayat mo. Ay tinagalaan mi kini day di Diyos talwad na kapilit mo kay kayat na sorry kataon nga urado agad eh so tuloy tayo ni tiktak tok pikpakbom ado ti kaya ayam ni tiktak tok ado met ti kariri ni pikpakbom nalaing agbilang ni tiktak tok may isa dua talo sungbat met ni pikpakbom ni tatang mo kalbo nasalon at ni tiktak tok tanayat itigatas na tayong kinitlog. Ngayon managsakit ni pikpakbom. Tanayat soft drink, chocolate ken candy. Tumultulong ni tiktaktok kadatatang kenanang da. Ngayon ni pikpakbom kanayon nga gay ayam iti kalsada. Iti may sangal daw adda napidot a karne ni tiktaktok. Kitaim da ito'y kunanapay ken ni pikpakbom. Inala ni pikpakbom ti karne sa rinamanan na. Nagimas kung ni pikpakbom. Napardas at maray ni pikpakbom ket intalaw na ti nga tagbat a karne. Nga tagbat. Siguro da nang edit dito ya. Anyway. Dumawatak man riyaw ni tiktaktok singmungbat ni pikpakbom. Kanim day tasakam ket nagkatawa bayat ti panagtaray na. Ket nagkinamat da adwa. Igasam duwa nga panid may isa lang nga sentence. Nakalimang adagos ni pikpakbom nagang anang submit ni tiktaktok. Idisan na makita ti kabsat na nagtugaw langen ni tiktaktok. Bayat ti panaginanan ni tiktaktok adda simang pet amay sa matadero. Adda ka di nakita magtatakaw na kaamal ni ti karne. Awan na po sungbat ni tiktaktok. Natakaw gayam ijetsendaan na di karne na panunot ni tiktaktok. Dakes akanin da di karne ta nabungsuten ken addaan pa yen. Addaan pa iti sabido nga para bao kuna ti matadero. Nagtaray adagos ni tiktaktok ang nagririyaw pikpakbom pikpakbom. San mo akan kanin da ita karne? Adda gayam sabidong na. Idi makita da ni pikpakbom. Iti may sasuli agsangsangid da ito'y anay ko nagsakit ti tiyang ko kuna ni pikpakbom. Pinaida dagos ti matadero ni pikpakbom. Intalmeg na ti tiyan ni pikpakbom.
agingga nagsarsarwa kalpasan na nangalay ti danom ni tiktaktok ket pinainom na ti kabsat na ket ison ti panakaawan ti sakit ti tiyan na. Side comment, at nangyaydik nga talaga kita na ti tiyan na ket sina na luko nga talaga ti people adar na. Kinagituin translate ko dati hindi nadali naman yun manipot iti nagbalbaliwen ni pikpakbom saan dan nga gririring ag kabsat saan nameten nagunggundawayan datoy nagbalindan nga gayem nalpasen damat nagiti activities na nitiligod nan sibli tapos damat sang kabasik nga palawag may papanit sibling rivalry at activity dito yung panid sumarunong nga panid additional information may papanit panagriribal lagi ti kakabsat siya lang gababa so and then ibanawag tayo pa lang ibanawag so ibanawag iti dapay section nga inigaman ni Apo Joel B. Manuel ay sulat ipakaisabitan dagiti sarita parubing nga mairwar gapu tay sulat iti teacher ken involve suna iti MTB jay Norte and sulat ti editor agingga nga naibusan tas nga rod san nga kalakana ti surat sarita parubing no idiling mo iti Dani Parubing. Tati Dani Parubing nagado ti pundo tayo. Next, Timpuyog Journal. Itibiyang ti Timpuyog Journal at dambot column dati jay nga paka tatrataran ti MTBML iti nangigam no diti mariro ket ni Dr. Alegria Bisaya ni Manang Ale. Limited din nakikita tayo nga kopya ti Timpuyog so nga dala may isang kopya and dawag tayo na confirm tayo nga column dagay. Next, so adala kiti manurat nga Ilocanon nga siguro baklay dala dyan iti bagbagida nga responsibilidad nga create kadi kiti sinurat para ubing so sumagmamano kadakwada ni ading Analisa M. Gaspar as nakunakon manag in libro na dayjay nga sarita na dayjay ni Ana title natin mabalin mo ti mga awis iti kaduang mag-live kasano naka mo pa yung pinabinjuro out pasuro ka lagi tiyan ako kat busy damad kunan ni Derek Jabez ato ni Ana sa Jaili ti Bartas Gasto ni libro malaksiti na dyan dapay sa bali nga libro na dayjay The Legend Cagayan River ang alamat ng Ilog Cagayan nakamunod din Ilocano na yung naipablaak kas Tagalog kin English pulutan tayo wala nagpauyo natin kagguyo the best kaggo mawaw na kay sorry ni ading Ana sa balipay nga writer nga na-involve iti panagsurat ni sinurat parubing ni Sherma Benosa nangiruar mo iti libro na ngamti naramin naman comics damat illustrator nga kinasauna ti libro na
Naksangga sa awaman ti magita tayo dito yan, siguro nadalimanag na kunay. So nga, ag-invite ka no, sino ti may kita dita monitor mo. Nakakuha lang ay cellphone. Actually, plano ko dito yung agaya back to ti guest. So, okay na jay. So, kita ito lang yung libro ni Sherman Magot, Hagdan. Bilingual na dyan Filipino ken Ilocano. Gumil Metro Manila. So, ito yun, diniscuss ko itay. Gumil Metro Manila. Ito yung matikaunahan nga antolohiya ti Sarita Parobing. Umuna libro. Kaya nga sa dami ka nga libro. Kami pinaramid. In illustrate mo lang ni ito barkada tayo nga illustrator ni Christopher Franco. Next, Jomar Alvarez, tinaramin ni Kumpad Jomar. Ang dami sa oras tayo sa saon. Ako nga sa room. Nagalas 10:10. May sa oras pala. Dati libro na nga makasurat kamet iti daniw aparubing. Tips iti panagsurat iti daniw parubing. Ano dito din sa gasot 150 250. Hay manong naladawak ko na ni Adi Jun Lila Saga. Okay lang Adi, thank you. Sakto lang. Dito nga libro, dito mo kaunaan nga libro, may papanitin nung kasunod nagsulat si Danny Parobing. Okay, so dito, tumadali dito basag lang dito table contents na no, dagiti ang nakagatang, iti kopya na. Linaon na, muna pa set, panagsurat ni Danny Parobing, babaen, dagiti kang runan, ramen ken, elemento. May kadua pa set, panagsurat ni Danny Parobing, kas maibatay iti curriculum. May katlo pa set, dagiti gupit, ti panagsurat ken may sapay. May kapat, apaset, ti proseso ti panagsurat. And may kanima apaset, ti proseso ken dagiti gupit, ti panagsurat. May kanima apaset, ni manani nga Ilocano iti arakop ti curriculum. Ito so nagadito detalyado ito yung taraba iti panagsurat iti Danny Parobing. So aging kadya pa ilang iti ko ati pagsasaritaan tayo introduction ti literatura Parobing ken ti MTB MLE. So next Saturday next episode una ta nurugyan tayo dito sumarunong nga pasantakat aging gati siguro tayo alauna ng alas 2 baka uburan na tayo dito karubak ta nakululimag napig siya titimog tayo baka uburan na tayo panagsurat iti Sarita Parobing. So ti nakamatan tayo dito ikat dagiti pataros nang isampol tayo tatayan dagiti original dahil may pagpablang ti banaw nga idun na napanawen and magtatayo iti tips iti epektibo a Sarita Parobing tips iti panagsurat iti epektibo a Sarita Parobing. Kuna ni Derek, to invite a friend to join you in your live video, simply select a guest from the live viewers section or tap a comment from the viewer you want to invite. The viewer will then choose whether or not to join your broadcast. Well, dito yung sumarsanon tong ako nga episode. Ag-interview tayo kada iti writer. May papaniti poetika da. Kahit ko arami nila ito dagiti kahit ko nga salud-sud iti may isa nga manurat. And siguro kas inconsistent with ito title tayo
dagiti adal ken balakad ni Uncle Aseng. Balakalan tayo dito yung manurat. Nudin ka ti balakad tayo ha. Nunya ti makikita tayo nga mabalin na pa yung aramiden. Tapno sumayat pa iti pa nagsurat na. Kasla ko amad lang di ba? No? Kasla handler ka kung mati may isang artista. Kaya makita di talent di may isang artista. Anya dagiti projects nga awatem para ken kuana no pangyas degam ken kuana kasas jam ti panagkita tayo iti balakad tayo siguro nga para kadagiti writer no nya piti sigun iti talent da makikita tayo iti kabailan da ninya pa iti mayat nga ramiden da nya ti umiso nga suratan da nga genre kasya uno nya nga kita ti awag na yan nya klase ti sinurat sa pagarigan bagay kadila iti humor iti suspense may papan iti kultura may papan iti pop culture may papan iti syudad so siguro gawis tayo ti guest and kabayatan na for the meantime ituloy tayo no next Saturday dato'y literatura para ubing. Ito sumarunong Sabado, itrataran tayo ket panagsurat iti sarita para ubing sarita. Okay? So, naimas iti pulutan ko kahit ko maibiglay, dupay yung road ket digital tayo mat, online tayo mat. So, sabayan dalatan ha. Nagmayat ti agdenggeng manong wala ni Adi Romnick Asuncion. Thank you Adi. So kasjay no. Mapaayusan tayo amin gud medyo diyan mo habe kasjay ti kasasaad. Medyo may mayat ti kuan ano ko may mayat ti panagsaad na. Kasjay and ni Bro John Lee Lawrence sa kati may isang awisam tong ag-live tadwa kayo nga ag-live no ko Gwen co-host kaya Adi John Lee agpapal pa lang ni Uncle Get malpas lang din Gwen na jay and palpalagi man ni bagat ko itayen among agiti upat kam lang ti balay ni bagat ko kendo giti duang anak mi ni Anib kinisan yata sulod-sulod kadakada na nya ti mayat nga kasla open mic nga minutar ramida kay no nya ti malagip tayo so ko na iramidon takman ti outline ti may isang programa online chatting when in Numan ni Derek ket dati matin nyo na unay da igit ko kano kablawa kano dagiti amin nga mothers amin nga mothers iti happy Mother's Day inton bigat unong ito madamdama para kadagiti Manila time Manila time idagiti adamat iti sabaling lubo sabaling pagilian happy Mother's Day into no Dominguyo jay so iti laksid dahito yung problema sarasarang tayo nga nyag ti COVID-19 mangsapol tayo kadagiti wagas tapno agtultuloy lang kadagiti arami tayo particular kada tayo nga writer nga Ilocano no kasano nga mapagsasaritaan tayo lang tati mapapan iti literatura despite dito nga kasasaad tayo napanunod tayo mat dito nga wagas or isang kabasit laing hasjay so Happy Mother's Day manen nga dagiti amin nga mothers and kadupay deti kag nga pulutan ko ayos bye and thank you rock and roll